Wel, mae'n rhaid gen i gyhoeddi mae enillydd Llyfr y Flwyddyn Cymraeg 2011 yw bydoedd Corin Cyfnod. Colli'n llais yn practisio just rhag on. Mae customers I am public speaking. Ond dwi'n gwybod sut mae'n dweud hynny yn Gymraeg. Oedd y chap ma yn eistedd yn y lolfa yn Aberystwyth wedi dweud beth o'n i eisiau dweud, a mae'r awduron eraill wedi dweud hynny hefyd. Heno, da ni'n rhan o'r Carped Coch a Showbiz, a mae Rhyngrwyd Cymru yn gwneud y job yna yn dda iawn. Ond cyfrwng yw digwyddiadau fel hyn, a cyfrwng yw cyhoeddwyr. A ar yr ochr Gymraeg, y lolfa sydd wedi cyhoeddi'r llyfrau sydd ar y rhestr fer I gyd, a licen I ddiolch iddyn nhw ac i'r cyhoeddwyr yn Nghymru yn gyffredinol wedi bod yn cyhoeddwr, a mae'n job gythreilig o anodd I ennill tamad hyd yn oed efo grantiau yn wneud hynny, felly diolch i'r cyhoeddwyr. Ond, o'n safbwynt I, cyfrwng hefyd yw'r awdur. Y ffordd dwi'n gweld y broses o sgrifennu yw bod bywyd, y byd, da ni'n byw ynddo fo, y bydoedd, os ydych chi yn achos I, maen nhw yn pwyso arnoch chi, maen nhw'n dylanwadu arnoch chi, maen nhw'n argraffu hynna'n arnoch chi. A wedyn, os geiriau yw'ch cyfrwng, da chi'n ceisio trosglwyddo'r profiad unigol sydd wedi llunio yn gymdeithasol, chi'n trio bwydo hynny mewn i'r profiad cymdeithasol ehangach. Ac fi wedi dweud yn barod ar y ffilm, a mae'r awduron eraill wedi dweud y gynulleidfa a'r broses o ddarllen sydd yn bell o'r llwyfan, lle mae rhywun yn darllen llyfr ar ben ei hun, ar ben mynydd, neu yn y lolfa. A dyna lle mae newid yn digwydd, yn gallu digwydd, a lle mae profiad yn cael ei gyflwyno. Felly, o'n I wedi paratoi sgwrs Castro efo hir a'i lawr yn dadansoddi Cymreig ymlaen, ond dwi ddim yn gallu cael fyna heno, chi gofod darllen y llefr, felly vielen Dank, spasiba, esger y casgo, os oes yna asgiad yma. Thank you all. Bona nit. Nos da.